Imagínate un ave gigante, de más de 1,5 metros de alto y con unas alas tan largas que, al abrirse, pueden cubrir un auto entero. Tiene la cabeza calva, el cuello lleno de arrugas y un pico enorme, largo y afilado como una lanza. Esta figura tan peculiar, que se parece más a un dinosaurio vivo, domina las regiones más salvajes de África sin necesidad de perseguir a nadie, sin cazar como los grandes felinos y sin tenerle miedo a casi ningún rival. Aunque está lejísimos de ser hermoso, el marabú es uno de los animales más impresionantes y respetados de todo el continente. En la sabana africana, vivir es un desafío diario. Sin cazar, no queda otra que esperar las sobras de los demás. El que se queda quieto pasa hambre, y el que no se adapta no sobrevive. Pero el marabú encontró una forma mucho más fácil de vivir. No corre detrás de los antílopes ni gasta energía en vano. Aún así, siempre tiene la barriga llena porque se especializó en seguir a la muerte. Donde cae un cuerpo, él sabe que el almuerzo está garantizado. El marabú come desde carroña podrida hasta ratas, serpientes, peces atrapados en el lodo y nubes de langostas. Se traga lo que sea y para poder digerir todo eso, tiene la costumbre de tragar piedras. Estas piedras se quedan alojadas en un estómago muy musculoso y funcionan como dientes extras, moliendo cartílagos, tendones y huesos duros. Para cumplir con esta tarea, su pico es la herramienta perfecta. Fuerte y pesado, funciona como un abridor de latas natural, capaz de romper cueros gruesos con una facilidad pasmosa. Un solo golpe abre un cadáver en segundos, asegurándole los mejores pedazos antes de que los rivales se acerquen. Lo más curioso es que el marabú hace todo esto en completo silencio. Como no tiene cuerdas vocales desarrolladas, no canta ni grita. Para comunicarse, golpea el pico con fuerza y hace posturas. Es ahí cuando usa esa bolsa roja del cuello. Al contrario de lo que muchos piensan, esta bolsa no guarda comida. Funciona como un indicador de tamaño. El marabú la infla con aire para parecer mucho más peligroso en las peleas por el territorio o a la hora de atraer a una pareja. Su silencio es un arma. Llega, se queda quieto mirando e impone respeto solo con su tamaño, haciendo que hasta los buitres den un paso atrás. Debido a este comportamiento sombrío y a estar siempre rodeado de restos mortales, muchas leyendas locales lo llaman el ave de cementerio y asocian su presencia con malos augurios. Pero su aspecto feo, con la piel del cuello desnuda y las plumas completamente alborotadas, tiene una explicación lógica de supervivencia. En la naturaleza, la belleza no da de comer. La cabeza calva, por ejemplo, evita que la sangre y la suciedad de la carroña se le peguen a las plumas, lo que le provocaría infecciones graves. Otro truco rarísimo de su cuerpo está en las patas. Para aguantar el calor insoportable del sol africano, el marabú suelta sus desechos líquidos sobre sus propias extremidades. A medida que esta mezcla blanquecina se seca con el bochorno, enfría la sangre que pasa por las patas y refresca todo el cuerpo. Mientras los demás animales corren desesperados buscando sombra, él se mantiene firme bajo el sol abrasador, ahorrando cada gota de energía. Esta táctica de dosificar las fuerzas define la vida del marabú. Observa el cielo con una vista impecable y estudia el comportamiento de los demás animales. Si nota que los buitres bajan o que las hienas corren, ya sabe a dónde ir. No intenta ser el más rápido, sino el más astuto. A la hora de comer, calcula muy bien el peligro. Si solo hay aves más pequeñas en el cadáver, usa su tamaño para adueñarse de la comida. Pero si llega un león o una hiena, retrocede y espera pacientemente su turno. Sabe que la mordida de una hiena puede romperle los huesos en un abrir y cerrar de ojos, así que prefiere no arriesgar la vida por una tontería. Solo avanza cuando el mamífero se llena y se va. También aprovecha el entorno como nadie, sacando ventaja incluso de los incendios naturales que queman los pastizales. Mientras la mayoría de los animales huye desesperada del fuego, él vuela muy cerca de las llamas para capturar insectos y lagartijas que salen corriendo del matorral en pleno pánico. Donde otros ven una tragedia, él ve un banquete listo. El trabajo de esta ave es vital para el ecosistema. Sin ella, los restos de animales muertos se pudrirían bajo el sol durante semanas, propagando enfermedades graves por toda la región.
Él se encarga de la limpieza pesada, acelera el ciclo de la naturaleza y además ayuda a los agricultores locales al devorar toneladas de langostas que destruirían los cultivos. Incluso al momento de tener crías, su estrategia se enfoca en la seguridad. Los marabúes construyen sus nidos juntos, creando grandes colonias en lo alto de los árboles más altos para complicarles el acceso a los depredadores terrestres. Aunque estén protegidos, la vida de los polluelos es dura. Tienen que crecer rápido y aprender a usar las corrientes de viento para planear sin cansarse. La competencia empieza temprano dentro del mismo nido. Los hermanos se pelean por la comida y el más fuerte le pega a los más pequeños. En épocas de mucha sequía, los padres alimentan solo al polluelo más resistente y dejan que el menor muera de hambre. Es una ley fría, pero asegura que los mejores continúen vivos. Con el paso de los años, los marabúes más viejos se vuelven aún más expertos. Memorizan los mejores lugares para buscar alimento, conocen los peligros y saben el momento exacto para avanzar o retroceder, logrando vivir durante décadas. Al fin y al cabo, la mayoría de los animales de la sabana parece seguir un guión predecible. El león nace para cazar, el guepardo para correr y la hiena para pelear. El marabú no encaja en nada de eso. Él nació para tener paciencia, no lucha contra el fin de las cosas, simplemente lo espera. Y cuando los imperios de la sabana se desmoronan, él sigue allí de pie, silencioso, paciente, aguardando, porque mientras todos los demás animales se gastan la vida intentando ser recordados, el marabú sobrevive para ver quién será el primero en ser olvidado.